Voilà, après les scaffolds, après les scaffolds qui est là, on va essayer d'ajouter dans les scaffolds les app bar. Ok, d'abord on ajoute d'abord les app bar, on met app bar new app bar. Ok, voilà, les app bar and title, on met new text. New text. Ok. On met malum Ok. Quand j'enregistre. Voilà. Nous avons notre app bar qui apparaît là. Voilà. Et on va essayer tout d'abord d'enlever notre histoire ici. Le debout qui est là. Ok. Je l'enlève en ajoutant depuis Shobana. False. Ok. Celui-là, il disparaît. Voilà. Et ça, c'est comme ça qu'on peut ajouter notre app bar. Et ce que vous pouvez ajouter sur l'app bar, vous pouvez ajouter plein de choses sur app bar comme vous voulez. Par exemple, loading new icon. Ok, et on lui donne le nom de l'icône, on met icons dot, on prend par exemple panier. Ok, on prend par exemple panier. Quand on enregistre, voilà, ça se pointe là. Et si on peut ajouter encore une autre forme d'icône actions, puis widget à l'intérieur, si on peut mettre plein d'éléments, new icon icons dot. J'ajoute par exemple j'ajoute ça cloud, je mets un point virgule, new icon. Ok, j'ajoute icons point, on prend caméra. Voilà, c'est comme ça que vous pouvez vous jouer de l'app bar. S'il y a d'autres choses à ajouter à l'app bar, c'est juste à voir après. Ou sinon, c'est tout ce que vous pouvez d'abord exploiter jusqu'à ce niveau avec l'app bar. Au moins, si on a ajouté Cinta title true. Ok, pour mettre le titre ici au centre, voilà. Et si je peux ajouter encore quelque chose, c'est l'élévation. Ok, si j'y mets par exemple 25, quand j'enregistre, vous allez voir que l'ombre s'ajoute à ce niveau-là. Voilà, c'est tout ce que je voulais vous montrer au niveau de l'app bar. Et